Ha, kan lah ado pasan amak tadi dak? Pelaminannyo nan murah, mewah, jo pokok harago manandang. Nah. Deh, manga itu dipikia, capek se lah, beko talambek lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, tu bisa dibantu ka? Kami rencana nak mancari pelaminan, Pak, yang murah kok manenggang. Oh, kalau pelaminan gampang. Pelaminan tu ado yang sederhana, ado yang pelaminan murah, ado yang paling megah, ado yang paling mewah. Ah, iyo yang mewah tu, Pak. Awak iyo tu, awak. Itu doh. Indak, pokoknyo itu, ndak ado yang lain-lain itu semua. Kok jauah alah dituruik, oi, kok dakek alah dijalang, mamak jo sanak alah sapatuik, mancari jodoh anak disayang, mancari jodoh anak disayang. Bulek aia, oi, ka pambuluah, bulek kato dipaiyokan. Kalau lai niaik iyo samo sungguah, sinan bamulo parnikahan, sinan bamulo parnikahan. Ah, jadi, kalau iyo ka dipasang tenda, ka diagiah paga samati, kemudian pakai hiburan lengkap, ado gamenya, ado orgen tunggalnyo, pokok rumah ko basuo istana gitu ah. Ayo yang lengkap-lengkap tu, Pak. Oh, indak, itu deh, Pak, yang biaso-biaso sajo lah, Pak. Kato lah siriah, cabiak lah pinang, langkok dalamnyo lai ameh urai, lah rami tamu kini nan datang, alek nak daro jo marapulai, lah rami hidangan nan ka tangah, sarato tamu nan sangaik rami, kok alek iyo sabana mewah, sarupo alek urang bapitih. Panek di Padang ndak tabedo, indak taraso hari lah subuah, nan ditakuikkan tajadi juo, alek sudah utang tumbuah, alek sudah utang tumbuah. Ah, jadi, Pak, Bapak tangan dua musim kaduonyo, anan ma jadi ka pakai pelaminan? Yang paket lengkap, Pak, yang pakai tari-tari gelombang, yang pakai orgen, yang malam, pokoknyo lengkap, eksklusif, mewah, megah, Pak. Oi, indak itu doh. Tadi amak bapasan yang biaso, yang murah, pokok harago manenggang. Isuak banyak-banyak bana, harago piti babayia isuak doh. Itu nan kecek amak, nan kecek awak tu basiko tu lain, loh. Inyo tasarah dek awak lah. Pokok yang biaso. Kalau ka tampek ambo ko jangan bacakak-cakak model tu. Baiyo-iyo sajo lah. Ado telepon apak dulu lah. Iyo, Pak. Kok jauah alah dituruik, oi, kok dakek alah dijalang, mamak jo sanak alah sapatuik, mancari jodoh anak disayang, mancari jodoh anak disayang. Bulek aia, oi, ka pambuluah, bulek kato dipaiyokan. Kalau lai niaik iyo samo sungguah, sinan bamulo parnikahan, sinan bamulo parnikahan. Ayo, assalamualaikum, Mak. Apa, kecek Mak? Oke, Pak. Ah, kan? Oke, kecek Mak, kan? Ah, berarti kalau oke, berarti lah deal tu lah. Ah, tanggal bara, Mak, Leo? Tanggal 2. Ah, tinggal DP untuk udah jadi. Ya, Bang, Mak. Ah, masih arak-arak aja lai. Tunggu lemah ni. Ah, iyolah, Pak. Kato lah siriah, cabiak lah pinang, langkok dalamnyo lai ameh urai, lah rami tamu kini nan datang, alek nak daro jo marapulai, lah rami hidangan nan ka tangah, sarato tamu nan sangaik Barapo juto lai, Diak? Apo dak duit lah, Bang? Iyo lah. Mewah, mewah, pitih dak ado tau kan. Eh, waalaikumsalam. Oke. Siko Ki kiro yo. Iyo, Pak. Nan di ama lah pacah, di Bekasi lah sampai, Ki. Salasai lah urusan kito lai. Masih, biar, Pak. Minum kopi lah, Pak. Udah, kopi. Apak kamari nak minum kopi, dio manyalasaikan urusan nan alun salasai. Ah, nan alek kan sudah, Pak. Ado, Pak. Ah, bayia lah pitih apak lai. Iyo, Diak. Tak boleh, Dek, Dek, Bang. Ini abang mah. Ini, Dek. Eh, jan batunda-tunda juo, Ki. Alah, lah salasai ko, ko ka dibuka tenda kini ko lai, Pak. Ah, salasai lah pitih-pitih jo apak lai. Di awak ado pitih dio, Pak. Di amak urusan, Pak. Tapi Ki baduo datang ka tampek apak. Di amak, Pak. Ah, jo amak baurusan. Di amak, Pak. Di amak. Di amak, Pak. Amak yo. Di amak, Pak. Ki! Eh, kamang tu! Ki! Eh, inyo nan baurusan awak, amak ni disuruah maadok ka awak. Eh, karambia yo.